Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lai tadanga ka sinan, mahasiswa? Baik. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Khalaqal insana fi ahsani taqwim. Wa hadana ila siratim mustaqim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Yang kita muliakan, Bapak Wali Nagari, Bapak Ketua Kemakmuran Masjid Muhajirin, Bapak Wali Jorong, Bapak Dosen UIN Imam Bonjol Padang, bapak-bapak, niniak mamak, cadiak pandai, bundo kanduang, seluruh jamaah yang hadir pada malam ini di Masjid Muhajirin, saya doakan semua kita mendapatkan pahala dari Allah malam ini sebanyak tetes hujan. Amin ya rabbal alamin. Setelah kita bersyukur kepada Allah, kita bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Pertama, saya minta maaf kepada bapak-bapak Majelis Suro. Lai tahu Majelis Suro? Majelis Suka Rokok. Kan? Ambo minta maaf, salamo ambo mangaji, khusus di ruangan musala lamo ko, ndak ado nan buliah marokok. Nah, itu kaum muslimin. Jadi, kito batanang-tanang, mudah-mudahan nan ka tibo mahasiswa awak ko nan ka manjadi ulama 5 tahun, 10 tahun nan ka datang. Kenapa? Orang-orang yang sekolah dari pesantren, kemudian kuliah di IAIN atau UIN namonyo kini, itu urang nan bisa jadi ulama. Tapi kalau ado lo di UIN ko nan dari STM kan masuk kan? Dari SMA, ya kan? Nah, itu bisa juo nyo jadi ulama, tapi mangaji kitab malam. Sebab apa? Jadi ulama tu harus pandai mambaco kitab bahaso Arab, itu ndak babarih. Nah, untuk mempelajari itu, nama ilmunya ilmu nahu saraf atau qawaid. Ya. Alun tantu seluruh mahasiswa IAIN pandai mambaco kitab itu. Karano nyo ndak dari pesantren. Ado kawan ambo samo karajo, kuliah di IAIN, jurusannyo matematik. Azan se ndak batua sampai kini. Kan? Azan untuak sumbayang apa? Ndak amuah doh, dipiloan ndak bisa. Ha, gitu. Jadi, walaupun demikian, urang, bapak-bapak dan ibu-ibu, di dalam hatinya, ya kan, pasti yang kuliah di IAIN itu akan jadi ulama. Yang kuliah di fakultas dakwah bisa berdakwah. Tapi ndak semuanya begitu, Pak. Ambo badakwah ko lah 42 tahun. Nah, ado kadang-kadang jadwal balimpik. Nah, ado anak IAIN tingga di musajik kami, kuliah di fakultas dakwah. Ah, kecek ambo ka inyo, gantian apak kutubah yo. Ndak ado bahan doh, Pak, je. Ha. Anak IAIN, anak UIN, kuliah di Fakultas Dakwah, ndak ado bahan untuak badakwah. Tu gadang sarawa namonyo. Iya kan? Gadang sarawa. Ah, bedanyo sarawa gadang jo gadang sarawa. Kan ado urang baralek marapulai tu disambuik jo tari galombang. Ah, tu sarawa gadang namonyo. Kalau gadang sarawa, samo jo kijang, tanduak lai, mananduak dak pan. Nah, itu harapan kami. Sabab sasuai jo judul ko, generasi peduli dan membangun inspirasi melalui tabligh akbar. Nah, kalau kini Ustaz Ristawardi tabligh akbar, nanti kalian manganti lai. Bab itu, urang umua 72 tahun ko ndak lamo ko doh lai. Ambo, urang-urang nan di bawah ambo pensiun lah banyak maningga, Pak. Kudiannyo dari ambo pensiun lah maningga. Tadi maningga lah ciek. Jadi kalau ado ibu-ibu suami lah baumua 72, maningganyo, jan ditangih jo padia sajolah. Urang lah patuik maningga juo tu. Lah ka? Lah gaek. Buya lah patuik jo maningga tu, alah. Ba mangko alun jo maningga, doa urang banyak lai. Aja alun sampai doa urang banyak. Iya kan? Ambo kama wirid kini ndak ado jamaah ko nan tak rami. Alhamdulillah. Barati jamaah tu maharapkan ambo datang jan mati. Iya kan? Jan matian ustaz tu dulu. Lah sudahnyo mangaji ko, kok mati, matilah nyo. Tapi ambo ndak yakin ado nan mandoa model itu dak. Malah ado kecek Pak dosen tadi, ndak cukuik sakali ko kamari doh, Buya, nanti datang baliak. Sabananyo ambo banyak mangaji ka Danau Kamba ko, Pak. Iliran Gumanti, ya kan, Bukik Sileh. Kemudian Iliran Gumanti itu kan lah pacahan dari Lembah Gumanti. Cuma dek latak musajik tu kini bajauah-jauahan, ya kan? Sahinggonyo ndak sadonyo awak bisa bakunjuang ka musajik lain. Jadi harapan kita sangat besar kepada anak-anak kita mahasiswa ini. Dia yang akan menjawab tantangan zaman masa depan. Ya kan? Kaum muslimin, bapak-bapak yang terhormat, mungkin dimulai di tahun baru ko, atau di bulan Desember ko juo, atau di tahun baru, itu ka dimulai mambangun flyover di Sitinjau Lauik. Jadi, nanti jalan ka Solok tu samo jo Kelok Sembilan lai. Insya Allah. Ya kan? Ah, itulah banyak urang-urang awak nan ka ikuik. Dan itu suatu peluang bagi PT Semen Padang. Maka semennya akan bertambahlah laku, laris. Karano Sitinjau Lauik tu di ateh Indaruang. Ndak mungkin urang maambiak semen lain. Ya kan? Dengan adanya itu akan ada pula lapangan kerja. Lapangan kerja tu ada ilmu. Kalau ndak ado ilmu awak, ndak bisa karajo. Tapi ilmu yang paling baik itu, kalau kita lihat tadi, nan dikuasai anak urang Sunda tu. Ilmu Al-Quran. Ya kan? Jadi, anak IAIN ini nanti anak UIN yo. Dek lah taraja IAIN namo sajak dulu. Nanti alah ko lah nyo tuka lo namo dorang baliak. Ya kan? Ado namonyo dahulu jolongnyo STAIN. Ya kan? Tu lah batuka lo jo IAIN. Ah, kini lah saragam di Jawa kan namonyo UIN. Universitas Islam Indonesia artinyo tu nak, negeri. Artinyo nak, UIN tu. Ha, Universitas Islam Negeri. Alhamdulillah. Andaikan ingin juga mendapatkan pekerjaan, ya kan? Nah, berarti itu orangnya ndak pandai berbisnis. Kalau urang marok karajo, jadi iko, jadi iko, jadi itu. Nah, ya kan? Itu urang ndak pandai babisnis. Tapi ado urang lah dapeknyo jadi pejabat, atu bisnisnyo batambah banyak. Itulah hebatnyo ciek lai. Ya kan? Nah, karano bisanyo kelok-kelokan dana tu, Pak. Tando tangannyo lah laku, nyo sweet namonyo. Iya kan? Ah, makanya disebut orang sekarang penguasa jadi pengusaha. Iya kan? Ado bangunan-bangunan rancak siko ko nampak dek ambo di ateh bukik. Tu apak punyo tu? Ndak. Sia punyo? Ha, kan iyo tu. Ndak apa-apa. Ah, kalau indak baliau dulu jadi itu, ndak mungkin, Pak. Ya kan? Ah, begitu. Jadi, juga orang ndak buruk sangka mengatakan, kalau orang jadi penguasa, nyo mudah jadi pengusaha. Saindak-indaknyo nan jadi pengusaha tu malanjuikkan aponyo, anak cucunyo. Ya kan? Ah, jadi kepada anak-anak muda kami, andaikan tidak dapat kita pekerjaan, ya kan, yang melamar dengan ijazah itu, jan putuih aso. Pak Basril Koto tu tamaik SD. Tahun 1974, 75 masih marakik sepeda di Blok A. Ambo lah tukang angkek semen tu di PT Semen Padang. Nan ambo tukang angkek semen jo sampai tahun 79. Ah, nan inyo lah punyo hotel, sekolah ndak tamaik. Jadi, antara pendidikan dengan nasib tu ndak akan sama. Ah, nan ka ambo sampaian ka kalian nan mudo-mudo ko, sampai nanti S3, SA, ado kini lah sampai S3 tu urang, pinyo mancukua den daleh. Pinyo ndak putuih aso. Mancukua rambuik urang. S3. Jadi, ambo ka malamar, ndak dapek karajo doh, Pak. Padahal nilai ambo rancak. Tu baa, ambo mancukua ko sajo lah. Tapi, urang amuah duduak sinan banyak, Pak. Antri manunggu bacukua. Itulah rasaki diagiah dek Allah. Banyak tukang cukua nan lain, ndak bosan urang manunggu doh, asal jo inyo maresek kapalo urang. Padahal jadi tukang cukua tu mulia jo awak. Kapalo camek diresek jo kida. Kapalo urang di kada diresek jo. Iya kan? Kapalo bupati diresek jo di tukang cukua. Nah, itulah kalabiahan urang mancukua. Iya kan? Ah, jadi kalau anak-anak kami ko nanti ndak dapek pekerjaan jadi pegawai, jadi ya sajo, ha, jan putuih aso. Jalan salangkah indak sampai, pancuang sapancuang indak putuih, kini gagal isuak ulangi, dibaliak-baliak bak mamanggang, barunyo masak lua dalam, diulang-ulang bak manyapuah, baru tampak kilek peraknyo. Kegagalan adalah sukses yang tertunda. Jawi satiok malompek-i banda, tagak ikuanyo atau rabah? Ah, itu nan ka ditiru. Bia anak iye, itu tu ndak ado pelajarannyo di kampus tu doh, nak. Iya kan? Nah, nan tak pernah iduik di kampuang mamparatikan itu, ndak tahu nyo tu. Jawi asa malompek banda, ikuanyo tagak. Apa? Dia menjaga keseimbangan. Ya kan? Ah, kadang-kadang urang lah mahasiswa, ah, putuih bacinto, minum racun, atau ele namonyo. Ya kan? Nah. Ada mahasiswa minum racun karena putuih bacinto. Ya kan? Ah, coba diamati, untuk apa itu sekolah? Kalau pamutuih aso. Ya kan? Rasulullah makanya berhasil. Kenapa? Karena ndak putus asa. Ya kan? Ado baliau, kaum muslimin, para jemaah yang terhormat, memikirkan umat ini menangis? Ada. Apa kata Allah kepada beliau? "Fazakir, innama anta muzakir." Berilah peringatan orang itu, kerja engkau memang begitu ya Muhammad. "Lasta alaihim bimusaitir." Tapi engkau ndak bisa memaksa orang semuanya seperti kamu. Ya kan? Kalau manuruik ambo ko, Pak Wali, ya, kan hari ujan. Ya kan? Ko rami jo urang datang namo. Dingin, ujan, datang jo urang. Yang perlu kita tabah. Tadi Pak Pengurus, lah limo kali Jumaik kami maumuman, Pak Ustaz. Ha. Nan lupo awak, nan lupo awak hari ujan. Baiko salah kami sinan hari ujan. Akhirnyo tibo nyo. Saragam sajo, Pak. Sajak dari aia batumbuak sampai ka bateh kasurian tu kan dingin sajo tu. Abah salimuik kain saruang tu jamaah urang Solok siko kasado. Ah, tapi nan lawaknyo, ah, batanyo ka ambo, "Dingin, Ustaz?" Sadang urang siko, sadang lah siko, taruih lai dinginnyo hari ni. Apolai urang datang. Iya kan? Ah, tu. Jadi daerah dingin pasti dingin. Jadi ambo dapek pasan tadi, ya kan, dari panitia acara awak ko, kito kaum muslimin bisa ndak kito basamo-samo mangumpuan dana, kok bara takumpua, bisa jo diansua pambangunan musajik ko. Ya. Ado musajik, ibu-ibu, di Padang, di tapi lauik, alah ibu ka sinan. Al-Hakim. Ah, model itu andaknyo musajik awak. Tapi itu nan mambangun urang kayo, nyo sorang satunyo. Ndak sato pitih urang. Nah, iya kan? Ah, jadi kini di awak pitih basamo. Nah, pitih basamo tu baa? Iyo, basamo-samo kito mambangun, mangaluarkan infak. Kalau sabanyak ko datang malam kini ko, Pak, 1 juta sorang, sabanyak ado pitih. Ya kan? 1 juta sorang. Indak 1.500.000 sorang, banyak pitih. Bisa jo taansua karajo. Jadi, dek Pak Pangurus nan baliau kecek ka ambo, sajak corona, Ustaz, babangun musajik ko, iko ndak ado dibantu pamarentah sarimih alah jo. Iko dana masyarakat, rancak tu, Pak. Ya kan? Ah, nan kecek Nabi, kalau masyarakat dengan ekonominya yang menengah ke bawah, dia bangun rumah Allah bersama-sama seperti ini, kata Nabi, akan dibangunkan oleh Allah rumah yang indah di sorga. Walaupun rumah ibadah tu nyo bangun sagadang sangkak buruang. Rasanya ndak mungkin awak mambangun musajik sagadang sangkak buruang. Baa awak ka salat di dalam. Ah, begitu tingginya penilaian Allah kepada orang yang membangun masjid ini. Nah, pembangunan itu ada dua. Kalau ini, kita masih tetap membangun fisiknya. Ya kan? Nah, fisik masjid itu. Agar bisa pula sama dengan masjid lain. Siko kan banyak nan rancak musajik, Istiqamah, tu di Pasar Alahan Panjang, rancak musajik. Kami lah masuak ka dalam, tapi namo nagari tu lupo sajo ambo. Ya kan? Ado musajik Umi siko rancak jo. Ya kan? Ado lo musajik ka manjalang Surian. Awak ka masuak rumah makan Mitra tu. Ya kan? Rancak, rancak, rancak. Di Aia Batumbuak, rancak jo musajik di bawah jalan. Ya kan? Ah, baa lo musajik awak ka nak rancak. Masalah infak yang kita berikan, Pak, kalau kito baretong jo logika, ado pitih di dalam saku awak kini 1 juta, Dikaluaan untuak infak 500, bara tingga lai? Dietong nah bakali-kali, pitih awak tu 500 tingga lai. Ya kan? Nan kecek Allah dilipek gandokan. Pabilo? Kutiko awak lah lupo, ndak takana se awak baimpak 500 ribu tu doh. Eh, beko lah ado salo pitih 5 juta dalam saku. Ah, tu lobak maha, bawang maha. Tomat maha. Ya kan? Lado maha. Ai lah banyak salo pitih dalam saku. Ah, itu yang kata Allah diganti itu kembali. Ya kan? Ah, keuntungan kita orang Islam diganti sacaro materi, pitih awak baliak, diagiah lo pahalo. Ah, karugian urang pamurah, tapi nyo kapie, ah, pahalo ko nan tak ado dinyo, aratonyo diganti. Banyak juga orang kafir itu yang pemurah, ibu-ibu. Ya kan? Ado bintang filem kungfu namonyo Jackie Chan. Itu 2 tahun di bawah ambo umuanyo. Tu ndak tangguang kayonyo, ndak tangguang mambantu urang lah itu doh, Pak. Iya kan? Triliunan pitih no kalau pitih awak tu. Ha. Tapi diganti oleh Allah kembali. Apa? Lah sagaek tu kini laku jo nyo lai. Jadi bintang filem. Iya kan? Ha. Lah gaek tu mah, Pak. Lah 70 tu mah. Nyo tahun 54 lahia. 2 tahun di bawah ambonyo. Ha. Iya kan? Kemudian pemain bola nan kayo, Cristiano Ronaldo. Ha, tu nan penonton bola tu mah. Iya kan? Baliau tanyo, Pak, ciek lai nak, yang menaklukkan Selat Gibraltar siapa? Ha, ndak tantu dek nyo lai. Ah? Siapa namanya? Gibraltar. Ha, pemain bola tentunya. Itu namanya Tariq bin Ziyad. Ah, itu. Co itu se caronyo mauji anak Yeyen ko, Pak. Kan? Cristiano Ronaldo, oh, jauh sekali. Jadi memang itu sekarang, Pak. Ya kan? Bia di kampuang, bia di ma, apa dinyo bintang-bintang filem dari sahabat-sahabat Nabi yang dahulu atau orang di bawah sahabat Nabi, tapi meniru Nabi. Ya kan? Ha, ciek lai nak, kaum muslimin, sia urang nan partamo sakali mamulai mambaco sejarah kelahiran Nabi? Anak UIN. Sia? Bialah salah kan nak jawab. Abu Said Al-Muzaffar. Nah, jadi karena membutuhkan dana, ya kan? Amuah ndak kito saketek sorang, indak nak 1.500.000, tapi dapek jo lah dibalian untuak bahan bangunan musajik ko ah. Lai amuah, Pak? Lai. Allah berfirman begini, "Man jaa bil hasanah, falahu asyru amsaliha." Siapa yang melakukan satu kebajikan, 10 balasan dari Allah. Tu paliang kurang tu. "Wa man jaa bis sayyi'ah," kalau urang mambuek nan buruak, "fala yujza illa mithlaha," ndak dibaleh dek Allah doh, kecuali sarupo nan nyo karajoan. Apa itu panyayangnyo Allah. Kalau nan baiak, 10 kali lipek. Kalau nan buruak, ciek doso disurekan, jo ciek doso dibuek. Ciek disurekannyo, dosonyo. Tapi kalau nan baiak, ciek dibuek, 10 balasannyo. Dan itu tidak uang saja. Membaca Quran, satu huruf itu, 10 pahala dan kebajikan. Aculah cubo maetong, bismillah tu dibaco bara huruf tu. Iya kan? Auzubillah bara huruf, alhamdulillah bara huruf. Ya kan? Kalau mambaco komik, mambaco curito, ya kan? Mambaco surek kaba, tu ndak ado pahalonyo. Ya kan? Mambaco Al-Quran, satu huruf satu pahala. Ah, tapi kiro-kiro ma nan banyak urang mambaco koran di lapau, mambaco status di HP, jo mambaco ayat Quran? Ma nan banyak? Ah, banyak. Apa itu, Pak? Jadi, semakin canggih teknologi, semakin banyak cara-cara oleh iblis untuk melalaikan kita beragama. Ya kan? Jadi, saya rasa, Bapak Ibu, kalau banyak orang membaca ayat-ayat Quran mengenai infak, sadakah ko, Pak, pasti urang tu barabuik bainfak. Sabab infak ko pahalonyo gadang. Orang berinfak ini, Bu, setelah dia meninggal, ya'tur rajulu fi qabrihi, terbaring dia di kubur. Disuruh malaikat untuk menanya, kalau ndak bisa menjawab, diazab. "Dari ma ambo datang dulu, ya Allah?" kato malaikat. "Datang dari kapalonyo." Ya kan? "Idza utiya min qibali ra'sihi." Ketika malaikat mendatangi kepala, ditanya, kemudian akan diazab, ya kan? Ha. Bagaimana yang terjadi setelah itu? Dafa'atut tilawatil Quran. Maka orang tadi diselamatkan oleh bacaan Al-Quran. Jadi awak dalam kubua nanti, Pak, didatangi dari kapalo dulu. Kalau apak indak ado mambaco-baco Al-Quran, atu nyo azab dek malaikat dari kapalo tu. Nah. Minimal kaum muslimin, ya kan, urang pasti ado mambaco Quran kalau inyo lai salat. Kalau urang lai salat, mambaco Quran, yo ndak? Iyo, malah ibu Quran nan nyo baco. Alhamdulillahirabbil alamin. Ayat-ayat nan ma nan dapek. Nah, ayat-ayat ko dibaco nan mudah, nan lah sabana apal dek awak, Pak. Tu nan ka dibaco salat. Ya kan? Nah. Bapak Ibu, kaum muslimin, para jamaah yang terhormat, jadi masalah kita berinfak itu bukan pahala saja yang dapat, tapi pitih tu diganti dek Allah baliak. Ado ayatnyo, Ustaz, tadi alah ciek nan 10 kali lipek tadi. Kito cari nan jauah gadangnyo dari itu lai. Bara? Balasannyo 700 kali lipek. Ada, ada. Masalul lazina yunfiquna fi sabilillah kamathali habbah. Perumpamaan orang yang menafkahkan hartanya pada jalan Allah, kamathali habbah, seperti orang menanam satu biji. Bawang tu, Pak, ambo ndak ado sato baladang ko, karano ditakdirkan dek Allah jadi pagawai. Bawang tu nan ditanam isinyo ko jo ko? Hah? Bulek ciek. Yo memang isi bawang tu jo yo. Bawang nan kito rawik untuak samba tu jo ah. Itu nan ditanam yo. Samo jo kacang lah. Kalau lado kan ado anaknyo. Dikalapoan dulu, baru ditanam. Jadi kalau bawang lansuang bijinyo tu ditanam kan. Para jemaah yang terhormat, bapak-bapak dan ibu-ibu, kini, ya kan, kalau di Japang urang batanam bawang, batanam padi tu, Pak, lah ado lo masinnyo. Sakali jalan tu, tu lah tatanam. Baitu jo kalau lah panen beko, disabik jo masin tu, lansuang ndak ado daunnyo lai, ndak ado nan nampo lai, lah nyo angin di masin tu sakali. Ya kan? Tapi bisakah negara yang maju, yang telah canggih itu, baitu padi ko nyo tanam, ya kan, inyo manggadangan sorang? Bisa? Ndak. Jadi, nan dibuek Allah itu ndak ka bisa manusia maniru. Untuk mampacapek proses pertanian, tu bisa manusia buek. Ya kan? Tapi manggadangan isi bawang di dalam tanah tu lai pandai urang. Tugas apak ambo liek, ba mangko baagiah plastik tu, Pak. Hah? Supayo jan, oh, tumbuah rumpuik, plastik ko angek, ya. Nah, awak ndak basiang lai. Nan ditunggu nan balubang itu tatap tumbuah ndak rumpuik? Iyo. Banjakan. Ba mangko dicabuik? Supayo jan satonyo mamakan pupuak. Aco itulah keburukan jo kebaikan, Pak. Nah, rumpuik tu kan ndak ado kito tanam tu doh. Nan kito tanam biji bawang. Tapi kalau ndak dicabuik rumpuik, bisa ilang bawang tu dinyo. Iya kan? Jadi kalau yang buruk cepat suburnya, Pak. Iya kan? Karajo nan buruak tu capek berkembangnyo, supayo urang mambuek nan buruak ko, kecek iblis, mangawan inyo di narako. Kalau lah tabiaso mangarajo nan buruak, iya kan? Kalau kikir kito buruak ndak sifat tu? Buruak, Pak, bab itu. Nan magiah rasaki Allah. Kito agiahan ka musajik baliak. Iya kan? Untuak manyambah Allah. Asalnyo dari Allah. Awak tukang salurkannyo. Kini kito kikir. Itu sifat buruak namonyo. Lah jalan katidian tadi? Alun? Alah, lai bisi. Yo, dulu nan purak-purak lalok ke kutiko katidian ko lalu dakeknyo. Atu. Ya, purak-purak nak tahu. Iya kan? Ha. Jadi rumput lebih cepat tumbuhnya daripada tanaman yang kita tanam. Itu mangko ado namonyo maso basiang, maso mambarasihan. Baitu jo padi dalam sawah. Kalau dipadia se, ilang padi tu dek kalayau. Iya kan? Kalau ilang padi dek kalayau, ndak jadi padi babuah. Karano gizi di bawah nan mamakan kalayau. Itulah gunanya kita kaum muslimin tetap zikir, tetap membaca Al-Quran, supaya sifat-sifat buruk ko bisa dilawan dek kalimat-kalimat thayyibah yang kita baca. Ya kan? Nah. Bapak Ibu yang terhormat, yang saya muliakan. Ambatat sab'a sanabil. Tu sambungan ayat tadi. Biji nan ditanam sabiji tu, tumbuahnyo tujuah tangkai. Fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Satiok tangkai 100 biji. 7 kali 100? 700. Itulah balasan nan kaduo nan gadang. Kalau tadi 10 balasannyo, kini 700 kali lipek. Benarkah itu? Nah, kita buat contoh nan baru lu. Di Padang ado namo nagari Palinggam. Awak ko kadang-kadang batuka, Pak. Ambo kalau pai mangaji ka Dharmasraya, ka pabrik-pabrik ladang-ladang sawit tu, itu urang Jawa nan banyak kayo sinan dari urang awak. Kalau pai awak ka Jakarta, nan manggaleh di Thamrin City, nan manggaleh di Pasar Tanah Abang, nan manggaleh di Cipulir, urang Jawa atau urang Minang? Ha, tu, Pak. Jadi awak ko nyo patukan dek Allah. Ya kan? Nan kayo-kayo jo sawit di Dharmasraya, urang Jawa, Pak. Karano nyo bertahan di sinan. Kapan mereka tiba di sana? Dulu ketika Pak Harto masih presiden, ado Pak Gubernur awak nan partamo nyo jadi gubernur baumua 39 baru. Namo baliau Pak Harun Zain, urang Pariaman. Iya kan? Karena berhasil dia jadi gubernur, diangkat oleh Pak Harto jadi menteri. Menteri Transmigrasi. Ya kan? Ado di nagari Pak Harun, kabupaten nan masih laweh. Ado. Bisa ndak dimekarkan? Insya Allah. A namo kabupatennyo? Kabupaten Sawahlunto Sijunjuang. Ah, dimekarkanlah itu. Ya kan? Karena yang mengingatkan Bapak Presiden tu mudah maurusnyo. Ya kan? Apak kok presiden, wah, bisa lo Apak mausulan anak Apak jadi wakil presiden baru. Tapi dek Apak baladang bawang, ndak bisa. Ya kan? Artinyo. Kaum muslimin para jamaah, mangko ditarimolah dibagi tigo nagari tu. Sawahlunto jadi kota, sajo pakai wali kota. Kabupaten nan kaduo, Kabupaten Sijunjuang. Nan katigo, Kabupaten Dharmasraya. Ya kan? Tapi nan paliang banyak mauni nagari urang ko, itu urang Minang. Sepengamatan ambo dek diimbau-imbau mangaji ko, Pak. Di Amerika, di Malaysia ado Negeri Sembilan, Pak. Gerbangnyo se gonjong, Pak. Gerbang ka masuak Nagari Sembilan tu, gonjong. Urang awak sinan. Ti bahasonyo ndak bahaso Malaysia sinan doh. Bahaso sarupo awak di Sijunjuang jo Payakumbuah. Bareh tu boreh. Barek, borek. Ya kan? Ha. Panek, ponek. Ya kan? Ha, tu. Tu bahaso urang di Negeri Sembilan. Tapi itu Malaysia. Ha. Acu itu urang awak ko, Pak. Ambo raso kok ado lah janjang ka bulan, hanyo pai je marantau keno. Kan, atu urang awak. Kaum muslimin, nan paliang banyak lo lai urang awak Minang ko marantau, urang ma? Urang Sulik Aia jo urang Pariaman. A nan manyuruah urang pai marantau ko, a sabananyo ko, Pak Ustaz? Kadang-kadang kaadaan nagarinyo. Sulik Baaia tu kalau dibandiang jo Solok ko, Pak, itu ndak tangguang jauah subur tanah siko. Siko ambo caliak tu dek urang, ambo lalu dari Kubang Duo tu, ah. Taruih Kampuang Batu Dalan, subur se tanah. Isinyo bawang, lobak, lado, tomat. Ya kan? Kaum muslimin, para jamaah, baa mangko kini urang ka ladang ko ndak ratak-ratak tumiknyo lai? Kironyo nyo pakai sipatu bot. Ndak ado mukonyo nan dijilek ari lai. Karano topinyo lah laweh. Baa mangko ndak ado tangannyo malatua, ado saruang tangan. Kalau dahulu urang tani, tangannyo kasa, tumik ratak-ratak, batih basisiak, muko dijilek ari. Ya kan? Tu. Kini ndak lai. Ha. Iya kan? Ado alat-alatnyo. Ya kan? Ado. Ah, kini alhamdulillah. Iyo basisiak. Diagiah nan bodi ndak mau tu, cuma itu. Yo sisiaknyo ndak model ikan no. Ya. Bab itu ndak mulus. Iya. Nah. Jadi, bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin, para jamaah yang terhormat, setiap kita di dalam kehidupan ini memberikan kembali yang diberikan Allah, itu akan diganti berlipat ganda. Itu belum pahala. Mati urang tu nanti, urang nan manyudah musajik ko, apak-apak nan baimpak kini ko, atu mati. Ya kan? Lah bebas dari azab kubur. Karano banyak mambaco Quran. Bapindah lo malaikat ko ka tangan. Ya kan? "Idza utiya min qibali yadaihi." Datang malaikat ka bagian tangan. "Dafa'ahu sadaqah." Tangan ko acok mangaluakan sadakah, infak. Ndak talok dek ambo doh, ya Allah. Pindah ka kakinyo, kecek Allah. Ya kan? Ketika malaikat pindah mendatangi kaki, apa yang terjadi? Dafa'ahul masyu ilal masajid. Kaki tu ndak jadi bisa diasap di sano, karano kaki ko ringan datang ka musajik, acok ka musajik, walaupun ari ujan. Nah, lah aman. Lahat tampek lalok mayik di kubua tu sampik atau lapang? Tapi urang nan suko baco Quran, urang nan suko bainfak, urang nan biaso ringan kakinyo ka musajik, lapang lahat tu nyo rasoan, walaupun di mato awak di ateh sampik. Ah, nyo sambuangan dek Allah lahat tu ka pintu sarugo. Nyo caliaklah pahalonyo. Pahalo nan paliang di ateh tu salat, ya kan? Tapi pahalo nan paliang anu tu sadakah. Urang nan lah pamurah tadi, tiok tahunnyo, tiok bulan bainfak untuak musajik ko, manyasa jo nyo lai. A nan nyo sasai, urang nan labiah banyak sadakahnyo, labiah banyak lo balasannyo. Ah, manyasa jo nyo lai. Nan nyo sasai bukan nyo ndak basadakah, baa ngko ndak banyak dari itu den basadakah daripado pitih den ado. Urang nan basadakah 1 juta, nampak dinyo pahalo urang nan basadakah 10, baa ngko ndak 10 juta lo den dulu, pado pitih den ado 100 juta. Den infak lah 50 juta, baa. Ah, manyasa jo lai. Apo lai urang nan tak amuah bainfak, Pak? Nan purak-purak laloknyo katidiang jalan tadi. Itu ndak tangguang sasanyo di akhirat nanti tu. Manyasa bana tu mah. Iya kan? Ndak sato saketek jo tu, ah. Ndak berpartisipasi kecek urang kini. Bara ka sasanyo tu. Ah, begitu. Jadi gadang nanti dipaliek-an dek Allah dari lahat tabuak pintunyo ka sarugo. Dipaliek-an amal-amal saleh awak tu. Ah, masih manyasa urang taat ko lai. Karano kurang gadang. Iya kan? Ah, itu ko dikana-kanaan taruih masalah infak ko. Iya kan? Nah. Karano manusia kabanyakan masak buah manggih, bajuluak, bapanjek, baambiak, ah, itulah. Nah. Tapi pengamatan saya, asa jalan taruih pambangunan, nampak karajo tu taruih, infak ko mailia. Bab itu, itulah manusia. Alai jalan pambangunan mah. Israel tu kecek Allah dalam Quran, "Wa anni faddaltukum alal alamin." Otaknya kami lebihkan cerdasnya dari manusia-manusia lain di alam ini. Jadi orang Israel tu dipintarkan dek Allah, walaupun pintar, alun basuo di urang Israel tu, dima arato Karun ko lokasinyo tabanam. Jadi mudah sajo Allah. Kami siko ndak ka kanai tsunami doh, Ustaz, ndak ka kanai banjir, kami tinggi. Bisa ndak Allah manaiakan aia danau ko? Bisa, Bapak-bapak. Ya kan? Danau Singkarak, kecek urang gaek-gaek, pernah tu, Pak. Baombak gadang. Tapi nan sabalah ka sinan. Kalau sabalah ka kiri kan bukik. Sabalah ka sinan ado namonyo Muaro Pingai, ado namonyo Saniang Baka, ado namonyo Malalo. Ya kan? Dan bisa ndak Gunung Merapi tu, danau tu meledak balerangnyo di bawah? Seluruh danau tu gunuang malatuih saisuak, Pak. Atau mangko di Maninjau tu, di Singkarak, kadang-kadang naiak balerang tu, angek mati ikan. Ya kan? Apabilo ko lah dilatuihan dek Allah. Ya kan? Kapatang ko galodo Gunuang Marapi, nan sabalah ka Tanah Data, tu namo nagari nan kanai tu Sungai Jambu, Pak. Sampai ka Parambahan. Kini kan lah banyak rumah urang anyuik tu, taranak, sawah, padi. Kini paiak ka bawah gunuang tu, nyo sagadang tu jo baru, Pak. Ndak ado usak nampak. Kalau gunuang tu ditundo dek Allah sadonyo ka bawah, kiro-kiro ilang ndak nagari ko? Ilang. Jadi sebenarnya ndak perlu kita lari dengan musibah bencana-bencana tu, Pak. Larilah dari maksiat. Larilah dari maksiat. Itu maksiat nan ka ditinggalkan. Bukan lari tampek. Di Padang urang takuik di tsunami, Pak, di Puruih tu, ah. Anyo jua rumahnyo, tinggaan. Larinyo ka Limau Manih, nyo bali sinan tanah. Nan mambali tanahnyo di Puruih ko, Cino, anyo buek hotel. Cino. Sampai kini tsunami tu ndak datang nah. Nan banyak babuko basamo di hotel tu sia? Urang Islam. Nah, Pak, kalau puaso tibo jo ari rayo, Pak, nan paliang gambira ndak urang Islam doh, Pak. Urang Cino. Bab itu, urang Islam ko banyak buko basamo urang kantua-kantua tu, Pak. Ambo mangaji tu, yo ustaz lain ge ado. Ah, saporsi kacang padi saketek, nasi saketek, samba saketek, bara ko? 60.000 saporsi. Ya kan? Adinyo nyo buek hotel dari Cino tu. Adinyo ndak sinan lalok doh. Ya kan? Kok tibo na tsunami, urang nan di dalam hotel tu kanai. Ya kan? Ah, itu. Ya. Jadi, para jamaah, kini kan banyak urang awak mambali kue masak sakali rayo. Iya kan? Urang Cino tahu tu. Nyo buek kue rancak-rancak tu. Ah, ka pondok awak bali kue je. Pondok tu Cino. Jadi, sacaro lahiriah, Pak, nan banyak baruntuang tu ari rayo puaso tibo tu urang Cino. Ah, tu, nyo bisa mambukak kadai di pondok tu. Ha. Kopinyo ndak bacirik doh, Pak. Barasiah sarupo kopi Aceh tu. Nan minum ka sinan urang Islam nan pangicuah puaso. Di rumah dakek bininyo, nyo puaso. Ha, nyo minum ka kampuang Cino tu. Beko ka pulang nyo agiah bibia ko badak bareh. Atau nyo maleo-leo jalan tu. Ya kan? Kanai na puaso hari kini. Ah, itulah kebanyakan manusia. Jadi saya doakan bapak-bapak, ibu-ibu yang telah mengeluarkan dana pada malam ini untuk kelanjutan masjid kita, diganti oleh Allah dengan pahala yang berlipat ganda. Ditambah rasaki baliak. Ya Allah, mahakanlah bawang taruih, ya Allah. Mahakanlah lado, ya Allah. Mahakanlah lobak, ya Allah. Itu tanaman urang Solok, tanaman urang Danau Kembar. Kemudian tomat, ambo caliak karambia ndak ado siko do, sawit ndak ado, ya. Karano ndak sasuai lo tanahnyo mungkin. Nyo lah ado sasuai, sasuai. Nah, ibu-ibu dan bapak-bapak para jamaah, berkahi nagari ko jo kasih sayang Engkau, ya Allah. Kemudian anak-anak kami dari UIN ko, ya Allah, jadikanlah anak-anak kami ini sehat walafiat. Mudah-mudahan ananda semuanya menjadi generasi yang berhasil guna dan berdaya guna untuk agama, bangsa, dan negara kita. Salah satu pengabdian ananda kamari kini ko dinilai dek Allah sebagai amal saleh, dan kito sadonyo nan siko dibari pahalo dek Allah sabanyak titiak ujan malam kini. Itulah tausiah kito malam kini. Ibaraik mamanjek kayu gadang lah ambo panjek, batang gadang lah ambo titih. Nan dahan jo rantiang ambo raiah, karano di sinan talatak pangka tangkai. Salamo ambo mamanjek batang manitih dahan, Kok tagoyang bungo sadang kambang, talantak putiak sadang lakek, talendo buah sadang masak, dek capek kaki tangan ambo. Ka Pak Wali Nagari, Pak Wali Jorong, Bapak Pangurus Musajik, Bapak Dosen UIN, dan seluruh bapak-bapak, ibu-ibu, anak-anak ambo mahasiswa UIN, diberi maaf orang tua ini dari ujung rambut sampai ke ujung kaki. Lai diagiah maaf tu ah. Kemudian, ndak ado jamaah nan salah, no. Ndak ada jamaah ini yang salah kepada saya. Cuma ambo nan salah, ah, tu. Apak ingin marokok, tapi ndak dapek. Ha, kan? Ah, itu kan ambo nan salah tu. Ha. Cuma baiko marokok lah baliak. Tapi kok bisa baranti, rancak api taruih ambo ciek lai, bara nan ka parokok awak. Musajik ko kalau lah rancak nanti, tiru Buya Hamka, buek di dindiangnyo dilarang, kan lai pakai asbak tu mah, Ustaz. Anak-anak, bapak-bapak, tasipak dinyo asbak tu. Hanyo lah banyak puntuang rokok dalam. Tu baserak-serak di lapiak ko, ah. Ah, percuma se lapiak awak. Ya kan? Kemudian lah rancak musajik ko nanti, nan parokok, jan dibao puntuang rokok ka tampek bau. Tu banyak nah musajik ambo kunjuang itu, Pak. Puntuang rokok tu di tampek baduduak tu. Ha, campakan di lua sabalun tampek baduduak. Itulah mungkin, bapak-bapak, pertemuan kita malam ini. Buliah ambo bapantun ciek? Dima jalan ka Batu Busuak, ha, tu dakek rumah ambo tu. Ya, sabalah jalan ka Koto Lua. Di balakangnyo Batang Kuranji, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh ibu-ibu jo apak-apak jo muko ati nan suci, muko nan janiah. Alah abih kue tadi? Ha, pulanglah lai. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.